Pa djis nos ilustra con serio e problema ta na e momentonan aki na Aruba, 80% di nos poblacion ta sobrepeso. Di e 80% aki, 30% ta obese. Gastonan di pashentnan cu ta sufri di dialise ta 20 miyon florin anualmente. Dialise bo ta ta un malesa cronico, mescos tin hopi otro malesa cronico. Esaki bo ta haya na momento cu bo ta sufri di sucu, y sucu bo ta hayele door di un consumo excesivo di sucu. Ke men por medio di e campañanan agresivo di concientisacion, di duna informacion na comunidad, y no solamente esaki, nos ta bay tin oficinanan tambe den MFA pa duna chequeo medico general gratis na nos comunidad pa check presion, pa check sucu, check colesterol, check triglicerio, y asina aki nos haya informacion kico ta estado di salud di nos comunidad, pa poco poco nos cambia e manera di biba, e manera di pensa, e manera di come, e manera di haci ehercicio, pa nos tin un comunidad mas saludabel, pa asina nos por garantisa e sostenibilidad di fondo di AZV. Na e momentonan aki, hopi pais den Caribe tin problema cu salud, no ta Aruba so tin e retonan aki. Tin un crisis den salud pa diferente pais den Caribe, cu hopi pais ta pronostica caba cu den futuro, si no cambia e manera, e lifestyle di biba, di hiba un bida mas saludabel, hopi seguro medico no por carga e peso aki mas door di e problema di obesidad. Y den esaki e programa Hoben Activo, Hoben Feliz ta fit den esaki, paso di chikito caba, di scol primario caba, nos ke inculca den nos muchanan pa participa activamente na deporte, y Hoben Activo, Hoben Activo, Hoben Feliz ta un proyecto cu a resulta di ta exitoso, y pesey nos ta bay amplia esaki, y e intencion ta pa den aña 2020 nos sigui amplia esaki den mas distrito, pa na dado momento tur bario, tur distrito tin e programa aki tambe.